gasten mogen weer plaatsnemen. Nu volgt een lied uitgevoerd door Stacey Saturnino. When you're weary, feeling small, when tears are in your eyes, I will dry them all. I'm on your side. When times get rough and friends just can't be found, like a bridge over troubled water, I will lay me down. When you're down and out, when you're on the streets, when evening falls so hard, I will comfort you. I'll take your part. When times get rough and pain is all around, like a bridge over troubled water, I will lay me down, like a bridge over troubled water. I will lay me down. Sail on, silver girl. Sail on by. Your time has come to shine. All of your dreams are on the way. See how they shine.
Thank you. Nu volgt een speech van minister-president Pisas. Distinguido invitado, querido dama y caballero, bom dia, bom semana. Nós para que um dia mais para comemorar página escura de nossa história compartir. Todo ano, 4 de maio, nós estamos comemorar, nós estamos a perder na vida a consequência de opressão, violência e guerra, especialmente durante o período de duas guerras mundiais. Nós acessamos com respeito para a dignidade humana de todo o povo no mundo. Comemoração não é um ritual limitado no passado só, mas requer de nós, não somente para nos walk back, mas também compreender e recordar que a passa, para que motivo ela passa e que atuação, atitude ou reflexão essa exigir de nós agora e para o futuro. Mas 80 anos passados, de duas guerras mundiais chegam a seu fim. A guerra não somente custa milhões de vidas, sino também a exponer profundamente com vulnerável liberdade, Estado de Direito e dignidade humana. O que nós não achamos de valorar esta convivência questão que não estamos conosco, a criar uma catástrofe internacional para milhões de gente inocentes e não ser não querer. Ela é fundamental para nós quedar, recordar para sempre. Consou também rol importante dentro de duas guerras mundiais. Nossa refineria e nossa população a contribuir substancialmente no esforço de aliado para o liderazgo de América para terminar a guerra. Nosso envolvimento estava mais logístico. Estava parte de uma luta internacional mais ampla para salvaguardar valores sagrados, maneira liberdade, justiça e dignidade humana. Também nós estamos honrados de formar parte da comunidade internacional que todo ano de novo, dia aqui, 4 de maio, está participando de uma comemoração para seguir acentuar o valor sagrado, como eu acabo de mencionar. Pero, lastimamente, o nosso background de nossa bandia, nós temos um mundo bem mais caracterizado por tensão, conflito e incertidumbre. Relação internacional mais e mais está ser caracterizada por conflito e divisão. Isso aqui tem consequência para o país, instituição democrática, mercado internacional e, finalmente, para nosso povo. Nossa região também não queda excluir por o desenvolvimento aqui. Consequentemente, o dia aqui tem mais valor que nós mesmos está realizando. Isso serve para recordar nós de que passa, ou nós não damos paz e compreensão mútua, um lugar prominente de nos relacionar com outro país. Se nós, como relação, não podemos refletir a paz e compreensão mútua,
nuestra conmemoración no está alcanzando su meta y lo está insuficiente. Para sobra, está solamente hoy nos refleja la importancia de paz y comprensión mutua, nos puede llegar a una actuación que está solidario con otros. Además, de acuerdo aquí, historia se nos con libertad, ministerio de protección, tanto de Estado y comunidad internacional, para evitar que sea más fuerte, de mal uso de la libertad, para atrapar la libertad y derecho de estar más vulnerable. Caminda, valor y libertad sagrado, de comprometer, nos debe actuar para defender el derecho de estar más suave de nuestra comunidad. Como gobierno, nós estamos continuamente conscientes de responsabilidade aqui. Também é confiança que o povo de nós está encerrar e dever para proteger nosso Estado de Direito, garantizar boa governação e fomentar uma sociedade em qual tem espaço para toda raça, religião e sexo e também para diferença de opinião. Isso aqui significa que nós, como governo, precisamos seguir fortalecer e institucional o seu interesse público, mas também nós precisamos seguir investir em formação e educação de nossa gente, em criação de oportunidades para unir, em proteção de os mais vulneráveis de nossa sociedade e de tal maneira reforçar a coesão social para os nossos habitantes. Para uma sociedade forte e inclusiva, essa ainda forma parte de um sistema de proteção importante para proteger a liberdade tão essencial de todos os cidadãos de nosso país. No mesmo momento, nós precisamos reconhecer que a responsabilidade aqui não é somente do governo. A proteção da liberdade tão essencial de cada pessoa é uma responsabilidade coletiva. Mas também de cada pessoa individual. A responsabilidade aqui requer um compromisso social para dar valor e respeito a cada de cada cidadão no interesse e boa marcha de nossa comunidade em sua totalidade. O compromisso social aqui para evitar que nossas diferenças sejam acentuadas, mas tanto o que nós temos em comum. Em vez de profundizar em nossas diferenças, nós temos que celebrar o que nós temos em comum com o outro. Pensando assim, me quero recordar nos pueblos Aue, o cada de nós carrega uma responsabilidade grande para se manter ou vigilar a manutenção da liberdade tão essencial de todos os habitantes. Nossa comportação como pueblo deve ser demonstrada de maneira como nós atender com a liberdade de outros e com nós, da forma nossa sociedade, a base do direito sagrado e liberdade essencial de cada de nós. Essa é a importância para cada de nós ações, na casa, na escola, no trabalho, de nosso bairro e de localidade privada e pública. Está justamente é importante para nós seguir comemorar o dia aqui e guardar o leste de passado. Para a seguinte geração não repetir o que passa no primeiro coup e durante a duas guerras mundiais. O leste não está vindo de uma história abstrata, mas de uma realidade viva, como se serve como um compasso de guia para futuras gerações. Damas e caballeros, vez aqui, nós vamos observar 2 minutos de silêncio. De silêncio aí, nós estamos comemorar a perda da vida repetidamente durante as 2 guerras mundiais. Cada ano de novo, nós estamos honrando um sacrifício, para nós que reconhecer o preço que o acordo pagar para nossa liberdade. Mas temos um silêncio e também de uma tarefa personal. A tarefa de fazer nós mesmos pergunta: que liberdade significa para mim e que responsabilidade me tem para proteger para mim e para outro não? Dessa aqui é importante para considerar também
com comemoração de um escolho para um melhor futuro sem discriminação, sem violência e com respeito para a liberdade de e todos. Com a alma sossegada na paz. Mais essa cerimônia. Nu volgt een overdenking vanuit de krijgsmacht, predikant Jan Wojcik. De oorlog werkt door de generaties heen. Ik ben geboren in 1968. Maar ik ben een kind van ouders die als kind de oorlog hebben meegemaakt. Met al zijn verschrikkingen, wanhoop en destructieve krachten. Die geschiedenis droegen zij met zich mee. En zonder het altijd te beseffen, droeg ik haar ook. De vraag is niet of wij de geschiedenis met ons meedragen, maar de vraag is, begrijpen wij wat wij met ons meedragen? Ik ben geboren in Polen, dat na de Tweede Wereldoorlog niet meer vrij was, maar onder Russische invloedssfeer viel. De drang naar vrijheid was altijd aanwezig, maar leek onmogelijk vanwege de overmacht van Rusland. Totdat er iets gebeurde wat niemand had verwacht. In de jaren 80 ontstond in Polen een unieke vrijheidsbeweging. Solidarność, solidariteit, een vakbond, maar veel meer dan dat. Het was een massabeweging van gewone mensen, van vrouwen en mannen, arbeiders en intellectuelen, die zij aan zij stonden voor vrijheid en menselijke waardigheid. Het gaf hoop. Het gaf het gevoel dat verandering mogelijk was, dat mensen samen sterker zijn dan een systeem dat hen onderdrukt. Maar die hoop werd snel de kop ingedrukt. Op 13 december 1981 werd de staat van beleg afgekondigd door het toenmalige regime. Letterlijk vertaald uit het Pools de staat van oorlog. De tanks kwamen op alle kruispunten te staan in de stad waar ik opgroeide, Krakau. Oppositieleiders en mensen die zich verzetten werden opgepakt, gemarteld. Sommigen hebben dat met de dood moeten bekopen. Ik weet het nog. Het was zondagochtend. Om 9 uur was er altijd een jeugdprogramma op tv. Maar het scherm was zwart deze dag. De radio was stil. De telefoon was doof. Toen mijn moeder hoorde wat er gebeurd was, begon ze te huilen en te jammeren. Het is oorlog. O God, weer een oorlog. Het woord oorlog was niet langer alleen maar een woord. Het voelde echt, doordringend en pijnlijk echt. Ik was maar een kind. Maar mijn kindertijd leek op dat moment voorbij te zijn. Haar ogen waren leeg, vol tranen, verdrietig, wanhopig, alleen in diepe angst voor wat nog zou komen. Ze had als kind de oorlog met eigen ogen meegemaakt, gezien de verwoesting, de dood, de honger.
Die zondagochtend voelde ik haar angst. Solidariteit overleefde uiteindelijk. In 1989 viel het communisme in Polen. De vrijheid keerde terug. Het leek een verhaal met een goede afloop. Het bewijs dat de geschiedenis kan keren. De mensen het verschil kunnen maken. Maar wat doen wij met die les? Want hier ligt de pijnlijke paradox. Landen die de onvrijheid aan den lijve hebben ondervonden, landen die weten wat het kost om te leven onder een autoritaire regime, vertonen de laatste jaren opnieuw autoritaire tendensen. Democratische instituties worden stap voor stap uitgehold, de vrije pers grotendeels aan banden gelegd, de rechtsstaat ondermijnd. Door de regeringen die gekozen werden door diezelfde mensen die ooit vochten voor vrijheid. Hoe is dat mogelijk? Misschien omdat wij de geschiedenis wel meedragen, maar haar niet altijd begrijpen. Omdat de pijn van het verleden vervaagt en de angst voor het heden sterker wordt dan de herinnering aan wat onvrijheid werkelijk betekent. Omdat vrijheid, als zij er is, vanzelfsprekend lijkt, totdat zij verdwijnt. En dit speelt zich niet alleen af in Oost-Europa. De geschiedenis lijkt zich wereldwijd te herhalen. Het lijkt erop dat de sterkste het recht heeft om alles te mogen doen. Het internationale recht wordt met voeten getreden. Democratieën staat onder druk. Wat na de Tweede Wereldoorlog moeizaam is bevochten, komt vandaag opnieuw in het gedrang. De rechten van vrouwen en die van seksuele minderheden. Wie de geschiedenis begrijpt, herkent dit patroon. En wie het herkent, weet hoe gevaarlijk het is. Daarom staan wij vandaag hier op deze plek. Herdenken is meer dan herinneren. Het is begrijpen. Begrijpen hoe gewone mensen konden toestaan dat vrijheid werd ingeperkt, stap voor stap, bijna onmerkbaar. Mijn moeder huilde omdat zij de geschiedenis kende. Haar tranen waren geen zwakte, zij waren wijsheid. Die wijsheid hebben wij geërfd. Vrijheid is nooit vanzelfsprekend. Zij wordt bevochten, verdedigd en soms verloren. En zij begint altijd met begrijpen. Zoals mijn moeder begreep en daarom huilde ze. Ik verzoek u thans te gaan staan en enkele ogenblikken stilte in acht nemen.
Op de plaats, rust. Over, geweer. U kunt allen weer gaan zitten. Thans zal worden overgegaan tot de kranslegging. Door zijn excellentie, de gouverneur van Curaçao, namens de Koninkrijksregering. Door de minister-president van Curaçao namens de regering van Curaçao. Door de commandant der zeemacht in het Caribisch gebied namens de krijgsmacht en de kustwacht van het Caribisch gebied.
de voorzitter van de Staten. Door de commandant Vrijwilligerskorps Curaçao namens het Vrijwilligerskorps Curaçao. Door de vertegenwoordiger, reservisten der Koninklijke Marine namens de reservisten der Koninklijke Marine. Door de vertegenwoordiger van de Maritieme Vereniging Curaçao.
Er is nu gelegenheid tot het leggen van bloemen en of kransen door vertegenwoordigers van de Joodse gemeenschap en nabestaanden van de gevallenen. De kranslegging is hiermee voltooid. Hiermee komt een einde aan de ceremonie. Ik wil u verzoeken te gaan staan totdat de gouverneur is vertrokken. Na het vertrek van de gouverneur zullen de andere hoogwaardigheidsbekleders vertrekken.
Thank